qab nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj npaj tau zaj dab neeg Lis Tooj Kaim ntu thib 9, kuv yuav muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ib nyuag pliag nyob rau saum huab saum cua no na tsoom phooj tsoom ywg. Yog li no, txhawm qhov tsis pub nkim lub sij hawm, kuv thov yaum coj caw kuv cov phooj cov ywg tsoom niam thiab cov txiv txhua leej txhua tus los nrog kuv caum mloog kuv zaj dab neeg Lis Tooj Kaim ib nyuag pliag nyob rau saum huab saum cua no thiab. Tom qab Lis Tooj Kaim pab ob niam tub ntawd los txog vaj txog tsev tag, ces Lis Tooj Kaim kuj txawm npaj los mus pem Lis Tooj Kaim lawv lub zos na. Ces Lis Tooj Kaim kuj pw hmo ntawd ib hmo kaj ntug plaws, ces Lis Tooj Kaim txawm cuab tib ntxo los mus vaj mus tsev lauj. Thaum Lis Tooj Kaim los los txog ntua rau puag pem roob uas yuav ntxeev lawm puag nraum Lis Tooj Kaim lawv lub zej lub zos, ces Lis Tooj Kaim nkawd kuj los mus ntev kawg nkaus, nws tus nees sab kawg nkaus lawm, ces nws thiaj muab tus nees coj los mus khi kiag rau pem ib tsob ntoo, ces Lis Tooj Kaim kuj nyuam qhuav los mus zaum kiag rau ntawm lub sam thiaj. Lis Tooj Kaim nyuam qhuav zaum ntua xwb ua cas hnov puag tim zej tim zos mas hu, ua cas zoo nkaus li muaj ib pab nees mas hee ntxhe ntws tim zos tuaj xwb na. Mas hnov tej qaib tej npua, tej qaib tej os mas quaj cib cib cauj cauj qij qij qauj qauj xwb, ces Lis Tooj Kaim kuj txawm xav hais tias, ub, yog muaj xwm txheej dab tsi ua cas zoo nkaus li txawv tag npaum li ne. Thaum Lis Tooj Kaim hais nws lo lus no xaus kiag xwb ua cas txawm sim hnov ob lub suab txog siav hawv huav nce toj puag nram nrad tuaj, ces Lis Tooj Kaim thiaj nraim zog rau pem qaum kev. Thaum Lis Tooj Kaim ntsia ntsia ob tug hluas ntawd teb tuaj txog ntua ua cas yog ob tug hluas uas Lis Tooj Kaim ib txwm txib hauj lwm khiav mus mus los los ntag. Ces Lis Tooj Kaim thiaj li tawm plaws los rau hauv plawv kev, ces Lis Tooj Kaim thiaj txawm hais rau tus hluas ntawd hais tias, ub, ob tug hluas, nej mus dab tsi ua cas neb yuav maj tag npaum li neb li? No ces ob tug hluas kuj ntsia kiag rau ntawm qaum kev ua cas yog Lis Tooj Kaim. Ces ob tug hluas kuj hais kiag rau yawg Lis Tooj Kaim hais tias, ub, yawg Tooj Kaim lauj, wb tuaj no yog tuaj nrhiav koj ntag. Koj tawm rooj tuaj ntau hnub ntau hmo lawm, koj tsis rov qab los vaj los tsev. Ob peb hnub dhau los ntawd txawm muaj ib pab neeg ib leeg caij ib tug nees na. Ces lawv ib leeg hnav ib ce khaub ncaws dub dub ho lub ntsej muag lawv muab npog zoo zoo na, ces lawv txawm ncaj qha tuaj mus noog peb tus txiv ntxawm nyob rau nram qab zog hais tias, nej tus tswv zej tswv zos nyob rau nej lub zos no nyob rau qhov twg? No ces tus txiv ntxawm ntawd kuj teb rau lawv hais tias, peb tus tswv zej tswv zos mas yog yawg Lis Tooj Kaim, tiam sis tom qab tsoom fwv muab peb yawg Lis Tooj Kaim tsa ua ib tug toj xeem, ces peb tus yawg Lis Tooj Kaim muab tus tswv zej tswv zos rau peb tus hlob Ntsuab Pov nyob rau puag pem plawv zos pem ko na. Ces thaum lawv paub hais tias tus tswv zej tswv zos ntawd yog lawv tus hlob Ntsuab Pov no ces lawv thiaj li ncaj qha puag nram no ncaj qha tuaj mus txog ntua rau puag pem plawv zos, ces lawv thiaj tuaj noog kiag hais tias tus tswv zej tswv zos Ntsuab Pov lub tsev nyob rau qhov twg no ces lawv thiaj li qhia rau. Ces pab neeg ntawd thiaj li ncaj qha mus rau puag tom tswv zos Ntsuab Pov lub tsev na. Ces thaum lawv mus txog ntua rau tod ces lawv kuj hu kiag hais tias, thawj tswv zos Ntsuab Pov, koj puas nyob tsev lawm no ces, thawj tswv zos Ntsuab Pov thiaj li teb rau lawv hais tias, kuv nyob tsev kawg, nej muaj dab tsi nej yuav ntsib kuv os? Thaum nws tawm plaws tuaj txog ntua ces lawv tsis tham dab tsi ntau, lawv hais tias, nej lub zos no puas yog muaj ib tug lub npe hu ua Lis Tooj Kaim ua tswv zej tswv zos nyob rau hauv no? Thaum ntawd Lis Tooj Kaim twb yog ib tug tswv zej tswv zos nyob rau hauv no ne, ua cas tam sim no ho yog koj lawm? Thaum pab neeg uas txawv txawv noog li ntawd rau thawj tswv zos Ntsuab Pov ces thawj tswv zos Ntsuab Pov thiaj hais rau pab neeg ntawd hais tias, lub sij hawm thaum ntawd yog Lis Tooj Kaim ua tus kav peb tag nrho rau hauv peb lub zej lub zos no. Tiam sis tom qab tsoom fwv muab Lis Tooj Kaim coj los mus teej taab ua ib tug toj xeem kav peb xya yim lub zos no lawm. Txij thaum ntawd los ces Lis Tooj Kaim thiaj muab tus thawj tswv zos rau kuv ua tus coj tag nrho rau hauv no lawm. No ces pab ntawd thiaj li hais rau yawg thawj tswv zos Ntsuab Pov hais tias, yog li no koj kom tub mab tub qhe khiav khiav mus coj yawg Lis Tooj Kaim tuaj mus ntsib peb soj. No ces yawg thawj tswv zos Ntsuab Pov thiaj li hais rau nws ib tug tub txib ntawd hais tias, koj khiav khiav lawm puag nram Lis Tooj Kaim tsev es koj mus hais Lis Tooj Kaim tuaj mus ntsib lawv pab neeg no soj. Ces tus tub hluas ntawd kuj maj nroos khiav khiav lawm puag nram yawg Lis Tooj Kaim lub tsev ces thaum nws mus txog nrad kuj pom pog Tooj Kaim cheb cheb tsev ces nws thiaj noog pog Tooj Kaim hais tias, pog, yawg ne, yawg puas nyob lawm? Yog yawg nyob no ces muaj ib pab Hmoob tuaj pem thawj tswv zos tsev es xav kom yawg mus nrog lawv sib tham ib pliag no. No ces pog Tooj Kaim teb rau tus tub ntawd hais tias, o, hais txog yawg ces yawg tsis nyob tsev lawm, yawg tawm tuaj mus tsham zoov tsham tsuag ua si lawm, ntshe yuav yog ob hnub peb hnub yawg mam los nawb. No ces tus tub hluas kuj teb rau pog hais tias, o los, ua li ntawd mas kuv mam mus hais li ntawd rau thawj tswv zej tswv zos. Ces thaum nws khiav khiav los txog ntua rau pob pem thawj tswv zej tswv zos tsev puag pem no ces nws kuj los mus hais li ntawd rau thawj tswv zej tswv zos na. Ces thawj tswv zej tswv zos hais li ntawd tag nrho rau pab Hmoob ntawd tag nrho ces lawv tsis hais dab tsi ntau li, lawv nplawg hlua khi nkaus thawj tswv zos xwb. Ces lub sij hawm ntawd cov thaub kej nias hum thiab cov thawj neeg nyob rau hauv zej hauv zos hauv, lawv sawv daws paub hais tias muaj ib pab neeg phem tuaj muab tswv zej tswv zos Ntsuab Pov ntes lawm. Lawv thiaj li tuaj coob coob tuaj mus hais seb hais puas tau no, tiam sis thaum lawv tuaj txog ntua ces pab neeg phem no nplawg hlua khi nkaus khi nkaus xwb, ntaj twb nkaus caj pas xwb, leej twg hais ntau ces tua pov tseg xwb. No ces peb sawv daws tsis muaj leej twg hais tau ib lo lus li na. Ces lawv muab peb cov tswv zej tswv zos, muab peb cov thaub kej nias hum, cov neeg uas noj tau hais tau khi ua ib phiaj rau puag nram tiaj na, lawv mus txiav ib co ncej coj los txhos rau nram tiaj ces lawv muab khi rau nrad. Ces peb cov niam txiv pej xeem tsuas yog tau nyob ib cag thov thiab quaj thov xwb. Los lawv yeej tsis quav ntsej, lawv yeej tsis hais dab tsi li, lawv tsuas hais tib qho hais tias yog nej mus caum tsis tau yawg Lis Tooj Kaim los txog ces tej zaum nej cov txiv no ces kawg tuag rau nram tiaj no ntag, ziab tshav yoo tshaib kom tuag rau nram tiaj no ntag na. No ces niam txiv pej xeem sawv daws thiab peb yeej ua tsis tau li cas li no ces lawv thiaj li kom wb tuaj mus nrhiav koj es thov kom koj los mus pab peb no. Ces Lis Tooj Kaim kuj hais rau ob tug tub ntawd hais tias, ob tug me tub, neb rov qab mus na, neb rov qab mus tso, neb mus txog tim vaj tim tsev no ces neb mus ua zoo ntxhi rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom ib tsam tsaus ntuj lawv nyiag kev khiav mus tom liaj tom teb es kuv thiaj yuav los pab tau cov thaub kej nias hum, cov tswv zej tswv zos ko no na. Yog kuv cia li los li no es kuv cia li los pab ces muaj niam txiv pej xeem coob coob ces tsam ib pliag lawv ntes niam txiv pej xeem tua pov tseg twm kuv thiab ces kuv los yuav raug ntes ho nej sawv daws los yuav raug ntes tag li na. No ces ob tug ntawd txawm ncaj qha los mus lawm lauj, ncaj qha los mus ces los mus ntxhi tsuag tsuag thoob zej thoob zos tag nrho ces tsaus ntuj ib tag hmo ces nyias khiav mus nyias liaj nyias teb nyiag kev khiav tag li lauj. Tus nyob qaum zos los tawm qaum zos pem, tus nyob qab zog los tawm qab zog mus li lauj. Ces thib no lawv khiav tag ces tag kis sawv ntxov hnub ntawd Lis Tooj Kaim nyob rau pob tim no ntsia mus rau puag tim zos, Ua cas yeej tsis pom ib tug niam txiv pej xeem sawv los mus pub qaib pub npua. Ces Lis Tooj Kaim thiaj xav hais tias, Ob, tej zaum lawv yuav mus tag lawm lauj. No ces Lis Tooj Kaim thiaj li ncaj qha los mus na, caij kiag nws tus nees tus yees los mus. Lis Tooj Kaim kuj hnav cev khaub ncaws me ntsis khaub hlab, ntoo lub kaus mom lev, maj mam caij nws tus nees los duj duam duj duam los txog ntua rau tom ntug zos ces lawv saib zoj ua cas ib tug neeg kuj txawv zog. Ces lawv thiaj li khiav vij vog mus ncaj qha mus vim kiag Lis Tooj Kaim, ces lawv txawm hais rau Lis Tooj Kaim hais tias, Koj ntag puas yog uas yog Lis Tooj Kaim na? No ces Lis Tooj Kaim kuj teb rau lawv hais tias, Yog kawg, kuv yog Lis Tooj Kaim. Nej muaj dab tsi cov phooj ywg, ua cas nej ho muab kuv cov neeg ntes khi ib tiaj li ko? No ces lawv kuj tsis hais dab tsi ntau li, ces lawv muab Lis Tooj Kaim vij vog, ces lawv txawm hais rau Lis Tooj Kaim hais tias, Koj cia li nrog peb mus xwb, yog koj tsis nrog peb mus ces koj cov neeg tuag. Hais nyaj nyaj li no rau koj xwb na Lis Tooj Kaim. Lis Tooj Kaim thiaj noog rov qab rau lawv hais tias, Yog vim li cas nej ho muab kuv cov neeg ntes? Cia li yuav kom kuv nrog nej mus no es nej ho yog leej twg tuaj qhov twg tuaj? Yog tawv npaum li nej kuj hle nej cov phuam ntawm ko, es ua cas nej ho tseem npog qhov muag zoo tag npaum li ko thiab? Nej coj li ko ces kuv yeej tsis nrog nej mus li hos, kuv twb tsis paub hais tias nej yog leej twg li ne. Thaum Lis Tooj Kaim hais li no tag nrho rau lawv ces lawv tseem nyoog lawm na. Ces muaj ob tug ces ob tug tias, Tus ntsej muag koj tawv dhau lawm, tuaj pov tseg tso mas mam tham mas. No ces muaj ob peb tug ces yog hais lus Suav xwb thiab tsis hais lus li na. Ces lub sij hawm ntawd muaj peb tug Suav uas tsis hais lus li ntawd cia li tib ntag tom tus nees tod tuaj mus na. Tib ntag tod tuaj ces Lis Tooj Kaim muab nws tus nees tib qaij xwb dhau plaws rau tod. Ces ob tug Hmoob ya lag nrad tuaj tib nkaug ntaj nrad tuaj rau Lis Tooj Kaim, Lis Tooj Kaim tib plhaw tib tuam nws tus nees, nws tus nees khiav kiag lawm. Lis Tooj Kaim ya plaws rau saum nruab ntug, Lis Tooj Kaim rov quav nris txawb kiag tod. Lis Tooj Kaim muab ob sab tes coj los mus sib qhaib ntawm hauv siab, Lis Tooj Kaim hais rau lawv hais tias, Yog nej yuav tso kuv pab neeg ces tso xwb, yog nej tsis tso ces kuv xav kiag hais tias nej cov ko muaj tis ya los nej yeej mus tsis txog vaj txog tsev na hnub no. No ces peb tug Hmoob nrad rov qab ya plaws nrad tuaj tib nkaug ntaj tuaj mus rau Lis Tooj Kaim, ces Lis Tooj Kaim tib txav xwb ob tug Hmoob dhau plaws pem. Ces ob tug Hmoob rov qab tig los rov quav nris pem tuaj tib nkaug ntaj tuaj rau Lis Tooj Kaim, Lis Tooj Kaim muab hauv siab cuab kiag rab ntaj tuaj mus teb ua nws rab ntaj nkhaus kiag ntawm Lis Tooj Kaim hauv siab xwb, tsis ua li cas li, dhau plaws rau nrad. Ces Lis Tooj Kaim thiaj hais kiag rau ob tug Hmoob ntawd hais tias, Nej ob tug ntsej muag Hmoob ko es, ua cas neb tseem coj Suav tuaj mus ntes kuv cov neeg zoo li no thiab es neb yog leej twg tiag? No ces ob tug Hmoob thiaj txawm hais tias, Koj tsis tas yuav paub wb na, peb ces tseem yog peb tug uas Suav ntiav peb zov pem ciam teb es cov Hmoob khiav Suav teb los peb muab cov Hmoob tua tuag tag ces tseem yog wb ntag lauj. Es koj tus ntsej muag ko twb los pem los thiab ua cas koj tus ntsej muag ko ho los lub roob lub hav twg los ua cas peb ho tsis pom? Yog peb pom ces ntshe koj txha twb qob pem ciam teb lawm thiab los mas koj tus ntsej muag Lis Tooj Kaim ko na. No ces thaum Lis Tooj Kaim paub kiag hais tias nkawd yog cov neeg uas zov peb Hmoob los Suav teb los es muab peb Hmoob tos kev tua tom ciam teb tuag tag li lawm no ces Lis Tooj Kaim chim heev na. Ces Lis Tooj Kaim thiaj hais rau ob tug hais tias, Yog hnub ntawd kuv los ntsib neb ces tej zaum neb twb tsis muaj txoj sia nyob txog niaj hnub niam no lawm thiab. Vim hnub ntawd kuv tsis ntsib neb es peb cov neeg uas khiav tom Suav teb los thiaj raug neb muab tua ua Suav tsis txheeb li. Hnub no neb Ob tug ntsej muag ntawm neb ces tej zaum neb lub yim txwv yuav los xaus txij li no lawm xwb los? Tej zaum kuv yuav muab neb tua coj mus pauj rau cov neeg uas neb muab tua pov tseg coob li coob, suav nto phav nto txhiab leej xwb. Nej cov ntsej muag no ces tej zaum kuv yuav tsis pub dhau ib tug mus xa xov rau puag pem Suav teb li ntag na, nej cov ntsej muag no na. Ces Lis Tooj Kaim thiaj ua kiag khawv koob rau nws sab tes tshuab kiag rau ib rab chais, Lis Tooj Kaim tshuab yug pem no mus ya nrov fwj pem no mus, mus txog ntua nram Lis Tooj Kaim cov neeg raug khi nrad rab riam ntawd ya los mus suam cov hlua mas tu tu yeem rau ub rau no xwb. Xa pab nrad mas khiav vij vog, pab Suav khiav tu yeem tuaj mus rho ncaws taw rau pab Hmoob uas raug khi nrad mas ntog pawg lug cuag taub cuag dib rau ub rau no xwb. Lis Tooj Kaim nyob pem no Lis Tooj Kaim nthe kiag ib suab tias, nej tsum tam sim no, nej tsis tsum ces nej tuag. Ces pab Suav nrad nres nkaus nrad ces pab Suav rho lo ntaj nrad ya teb nrad tuaj rau Lis Tooj Kaim ntag na. Ces Lis Tooj Kaim saib zoj ob tug Suav ya nrov fwj nrad tuaj, Lis Tooj Kaim ntsub kiag nws lub ntsig lawj xeeb ntaus nrog nws lub ntsig cua tag tuaj mus nrov poog tus Suav hauv siab, Suav poob tib tug nrom nqa ris tsho ntuag tag nrho tuag kiag. Muaj ob tug dhia kiag tod tuaj, Lis Tooj Kaim kiv rab ntaj tom no mus txiav tag ua nws tes tu tus yees, ntaj poob nrov nkheeb hauv av ua nws tsis muaj tes tuav ntaj tag nrho. Ua nws quaj luag laws, Lis Tooj Kaim ntsub kiag lub nrig lawj xeeb ntaus tag ua nws tus Suav tes tu ntawd taub hau tawg tag nrho, ntuav ntshav tib pawg ntawd. Ob tug Hmoob saib zoj ua cas tus Hmoob no yuav mus heev tag npaum. Ob tug Hmoob ntawd tib dhia pem los nkaug ntaj pem los mus tag Lis Tooj Kaim nraub qaum, Lis Tooj Kaim cuab kiag rau tag ob rab ntaj nkhaus kiag ua nws tawm txim liab vog dhau plaws nrad. Lis Tooj Kaim hais tias, kuv tsuas tso fwv tsam rau neb ntaus kuv ob zaug xwb na. Zaum peb yog neb tsis tsum neb ntsib xau tam sim no. Muaj ob tug Hmoob ya lag tod tuaj tsis mloog Lis Tooj Kaim hais li. Ob tug Hmoob ya lag tod tuaj, Lis Tooj Kaim ntsub kiag lub nrig khawv koob nrog rau lub nrig lawj xeeb ntaus tag tom no mus ua nws ib tug plab tshab plaws tod nrov poog cuag lub laj npawj, tus neeg ntawd tuag kiag. Tshuav kiag ob tug Hmoob. Ob tug Hmoob ntawd hais tias ua cas tus ntsej muag no yuav mus heev tag npaum ntawd li. Ces ob tug Hmoob ntawd nam zog pem los, kiv ntaj pem los mas nplooj ntoos mas khaub zig lees pem los xwb, ua kiag ib lub khaub lig cua pem los xwb ntag. Cuag peb saib cov nam Foom Xais Yauj lawv ntaus ntaus thais tsis lauj xeeb hauv xwb. Lis Tooj Kaim ntsub kiag nram no tso plhuav nws tus nyuj ciab nram no tag mus ua nws ob tug Hmoob ntawd plab tshab tag nrho rau tod. Lis Tooj Kaim dhia ncaws ua nws ya nplawm quav dev ntia mus tag cov ncej uas lawv txhos khi cov Hmoob nram tiaj ua nws khuam nkaus rau saud, ntsub ntsub tuag kiag. Ces tshuav tib tug Hmoob thiab plaub tsib tug Suav xwb, ces plaub tib tsib tug Suav ntawd mas lawv tseem nyob rau pem tus nees, lawv yeej tsis nqes los li na. Ces tus Hmoob ntawd saib zoj, ua cas kuv ob tug phooj ywg tuag tag lawm, ua cas peb kov tsis tau tus neeg no li, yog ua cas? Ces tus Hmoob ntawd thiaj li ncaj qha uas thau loo hauv nws lub hnab ua kiag khawv koob rau nws sab tes, ces nws ua kiag ntaus lub nrig lawj xeeb pem tuaj tag tuaj rau Lis Tooj Kaim. Ces Lis Tooj Kaim saib zoj lub nrig lawj xeeb tib lub me qe hlau ya dawb paug pem tuaj, Lis Tooj Kaim txav kiag sab tod, Lis Tooj Kaim muab loo nws rab ntaj tib ntag rau txoj hlua uas lub nrig lawj xeeb ntawd mas nws muaj ib txoj hlua rub lub nrig lawj xeeb rov qab xwb na. Tiam sis Lis Tooj Kaim saib zoj lub nrig lawj xeeb ya tuaj nrov fwj tuaj ces Lis Tooj Kaim muab loo rab ntaj txiav teb txo hlua tu tus yees, lub lawj xeeb ntawd poob nrov poog nram av ntog ntog. Ces txoj ya ntawd ya nrov fwj npawg rau tus uas Hmoob uas nws nti ntaus lub nrig lawj xeeb tuaj tav uas nws ntsuab xiab. Lis Tooj Kaim dhia ncaws nram no tuaj mus ua ob peb lub ncaws khaub lig nram no mus teb tus Hmoob caj dab uas nws tus Hmoob nplawm quav dev ntia ya tav nqav mus tib ntsawg ib tug nees uas nws tus nees vau hlo tuam tuam. Tus Hmoob ntsub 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 sawv los txog, Lis Tooj Kaim chim dhau, Lis Tooj Kaim hais rau nws hais tias, neb ob tug ntsej muag no hnub no ces yog hnub kawg ntawm nej lawm ntag na. Ces nws txawm ntsub ntsub sawv tsees los txog ntua tsawv nkaus rab ntaj tib txawb pem tuaj mas ua cua khaub lig pem tuaj mus rau Lis Tooj Kaim zam dhau plaws, Lis Tooj Kaim dhia ncaws lub tom qab teb rau tus Hmoob ntawd lub taub hau, tus Hmoob ntawd ya lub taub hau ua loo ntej mus tib nkawg lub pob zeb nyob rau tim ntug zos. Lub pob zeb tawg tag nrho, tus Hmoob ntawd zuav zog tid tuag kiag tid. Ces tib no muaj plaub tsib leeg uas tuam los pas Suav loj nyob rau saum tus nees mam li nqes ib tug los. Thaum nws nqes ib tug los ces nws thiaj hais lus Suav rau Lis Tooj Kaim hais tias, koj tus ntsej muag Lis Tooj Kaim ko, koj puas paub hais tias qhov peb tuaj no yog vim dab tsi? Qhov peb tuaj yeej vim yog koj tuaj muab peb cov txiv hlob txiv ntxawm uas lawv tuaj ua lag ua luam nyob rau nej teb chaws no, koj muab tej ntaub tej xov huab noj huab haus tag, koj tseem muab lawv tua pov tseg lawm thiab, ces peb thiaj tuaj muab koj tua pov tseg tiag. Ces thaum Lis Tooj Kaim hnov kiag li no ces Lis Tooj Kaim hais rau lawv hais tias, kuv hais xyov nej yuav ntseeg tsis ntseeg, kuv tsis xom cai txog qhov kuv hais es nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg, tiam sis kuv hais raws kev ncaj ncees rau lub ntuj daim av. Nej tus tuam los pav Suav tuaj mus tso cov ntaub cov xov rau peb cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv no. Nag tom me ntsis me ntsis cov ntaub cov xov xwb, nej tus tuam los pav Suav cia yuav ntes peb cov neeg coj mus ua tub mab tub qhe. Kuv nyuam qhuav tuaj hais rau lawv hais tias yog li no xwb, kom ua siab txias txias es tsis txhob ua kub ua ntaiv, maj mam sib tham. Tsawv nkaus kuv hauv siab ntaus lwj ntaus liam cia li tso nws tus tub mab tub qhe uas tus tub txuj nrog nws tuaj ntawd muab kuv ntaus npaum ub npaum no. Ces kuv thiaj muab ntaus ces thiaj, nws thiaj li sab sab nws rov qab lawm. Ob peb hnub xwb nws txawm sis coj muaj plaub tsib leeg tuaj muab kuv tua pov tseg. Yog kuv tsis tua lawv ces lawv yeej muab kuv tua pov tseg, yuav muab kuv cov niam txiv pej xeem tua pov tseg. Yog li no kuv thiaj li tau nqis tes muab lawv tua tag, lawv lub cev kuv tseem muab coj mus faus rau tim ko hos. Es nej yuav mus hais tias kuv muab lawv tua pov tseg ua dog ua dig no ces muaj ib tug tub uas yog tus tuam los pav Suav ntawd tus tub tsis mloog li, tsis tas yuav hais dab tsi li no ces ya plaws saum lub eeb nees tuaj rau Lis Tooj Kaim xwb ces Lis Tooj Kaim thiab tus tuam los pav Suav tus tub ntawd sib thav ntaj mas nti nteeb nti nteeb mus mus los los xwb, tib pliag xwb Lis Tooj Kaim dhia ncaws tag tus tuam los pav Suav ntawd tus tub uas nws taub hau ntsaub ntsis rau hauv av, tib ntsab av ncho paj lug sawv tib tug lo av li, tau tau tes rau Lis Tooj Kaim xwb, hais tsis tau ib lo lus li lawm. Lis Tooj Kaim ya plaws tom no mus tib ncaws teb rau tus tuam los pav Suav tus tub nyob rau hauv av, ya plaws Lis Tooj Kaim ntaus lub nrig lawj xeeb nrog rau lub nrig cua teb mus ua nws nraub qaum tawg tag nrho tuag kiag. Ces thib no muaj ib tug los pav Suav loj, tus ntawd yog tus tsis nqes saum tus nees los li, tus ntawd hais rau Lis Tooj Kaim hais tias, Ov, yog kuv paub qhov tseeb hais tias yog li ko lawm no ces tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab na. Yog li ko, yeej vim yog peb cov Suav no muab koj ntsia qis dhau lawm lawv thiaj xav muab koj ntaus, xav muab koj tua pov tseg, tiam sis koj tsis yog ib tug neeg uas dog dig ne koj na. Ces Lis Tooj Kaim thiaj hais rau hais tias nej cov ntsej muag Suav ntawm ko na, yog nej txawm xav ua neeg thiab ces mus tsev na, yog nej tsis xav ua neeg thiab ces kuv xav hais tias nkag los, kuv muab nej tua tsuag tsuag kom tuag kom tas. No ces muaj ob tug Suav tsis hais dab tsi ntau li ya plaws pem tuaj rau Lis Tooj Kaim xwb. Lis Tooj Kaim nyob nram no ncaws lub nrig lawj xeeb ntaus tag mus rau tag ib tug Suav nruab log siab ua nws tus Suav ntawd lub tsho ntuag tag nrho poob nrov poog hauv av. Muaj ib tug ya plaws nkaug rab ntaj pem tuaj, Lis Tooj Kaim muab loo rab ntaj cuab kiag nram no mus tag ua nws tus Suav pem rab ntaj dam daws ib tog ya nrov fwj lawm. Lis Tooj Kaim tsawv nkaus lub ntsej tsho, Lis Tooj Kaim tib ntsag hauv av ua nws tus Suav ntawd huaj huaj cheej ntuav kiag ib pag ntshav hauv. Ces tus thawj Suav nyob rau saum tus nees hais rau ob tug ntawd hais tias, neb cia li tsum tam sim no, neb los pem no tam sim no, yog neb tseem ntaus ntxiv thiab neb tuag. No ces ib tug mas raug tsis tshua sab, tus ntawd maj mam nkag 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 los ho tus Lis Tooj Kaim muab tsawv ntsawm hauv av ces tus ntawd ces nti nti xwb, los tsis taus li. Ces tus tuam los pas Suav loj uas yeej tsis nqes saum tus nees ntawd los ces nws hais rau Lis Tooj Kaim hais tias, thov txim uas kuv tau tuaj ua kub ntxhov rau nej tsev neeg Hmoob nyob rau nej lub zos no lawm, vim yog kuv tsis paub qhov tseeb es kuv thiaj li muab uas nej cov tib neeg nyob rau hauv no ua dog ua dig li no thiab. Kuv paub qhov tseeb hais tias yog li cas lawm ces tej zaum kuv yuav tsis pub cov neeg no ua phem li cas rau koj lawm. Es thov koj tseg peb peb leeg no txoj sia thiab. No ces Lis Tooj Kaim hais rau tus tuam los pas Suav ntawd hais tias, kuv hais li no rau koj na, txij hnub no lawm tod nej cov Suav na, tsis yeem yuav tuaj ua phem rau peb cov Hmoob ib qho qhov twg li os. Kuv los txog teb chaws no kuv qhia kuv cov txuj ci no tsis tsawg los yeej ntau lawm. Rau peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nplog no nej txhob lam tuaj thab ua dog ua dig na. Yog ntsib lawv, lawv siab tsis ntev ces nej tsis dim ib tug li na, kuv hais no rau nej na. Ces Lis Tooj Kaim tso kam thawj li no rau pab Suav no ces ob niag Suav ntawd mam nqes los mus muab nws tus uas Lis Tooj Kaim muab nqa ntsawm ntawd muab pus pus rau saum tus nees ces lawv txawm khiav los mus tsev lawm na. Ces Lis Tooj Kaim nrog rau cov laus neeg thiab cov tswv zej tswv zos lawv sawv daws txawm mus sib pab khaws cov neeg phem uas Lis Tooj Kaim muab tua tuag ntawd coj los khaws tso ua ib pawg na. Ces tsaus ntuj cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj los tom liaj tom teb los txog vaj txog tsev tag ces Lis Tooj Kaim thiaj li hais rau cov niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus uas cov muaj lub dag lub zog khov kho, sawv daws thiaj los mus sib pab muab lub cev tuag uas Lis Tooj Kaim muab tua ntawd, sawv daws muab faus tag ces Lis Tooj Kaim thiaj li mus cab ib lub koom txoos los mus sib tham txog ntawm kev nyob ntawm niam txiv pej xeem sawv daws. Lis Tooj Kaim thiaj tham li no rau cov tub hluas uas muaj zog khov kho hais tias, yog thaum kuv nyob ces kuj tsis luaj twg, tiam sis yog tej thaum kuv tawm rooj mus pab lub teb lub chaw lawm, nej cov tub hluas ntxhais hluas nej tsis muaj txuj muaj ci, tsis muaj tes taw ntaus nrig ntaus khawv koob. Yog li no nej yuav tau siv riam siv phom los tiv thaiv cov niam txiv pej xeem hauv zej hauv zos. Es txij hnub no lawm tod nej yuav tau sawv los ua ib tug tswv cuab los mus tiv thaiv lub zej lub zos kom ruaj nrees ib yam li lub teb lub chaw vam tseg na. Thaum Lis Tooj Kaim hais li no tag nrho rau cov uas tub hluas khov khwb kho ntawd tag ces lawv sawv daws kuj txawm nyias mus nyias vaj nyias tsev tag lauj. Ces Lis Tooj Kaim los kuj rov qab los mus nram vaj nram tsev no lawm thiab na. Ces kuv zaj dab neeg Lis Tooj Kaim kuv tsuas yog muab hais los xaus tso tseg txij li no xwb. Cov tseem tsis tau tiv tam kuv los thov nej los mus nyem lub tswb tiv tam kuv kom kuv ho hais zaj tom ntej nej thiaj tau mloog na tsoom phooj tsoom ywg. Ho kuv ua tsaug rau cov twb los tiv tam kuv lawm, los kuv ua tsaug ib zaug ntxiv, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis kawg nkaus los mus tiv tam kuv los mus mloog kuv li dab neeg Lis Tooj Kaim thiab. Yog li no, kuv zaj dab neeg Lis Tooj Kaim kuv tsuas muab hais los xaus tso tseg txij li no xwb. Thov kom nej mloog kuv zaj dab neeg no tag, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau.